Sarong Puwersa, ka-News Center, as in Megaforce Patrol, DCGB, Bareta, alas 12, DCGB, Bareta, alas 12, mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban, iba Bareta ng Ngunyan, DCGB, Bareta, alas 12, Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na pagkauto mga tugang, ininapuan kataripunan kan mga darakulang Bareta ngunyan na pagkaaga. Hulyo 26 de 2022. Sa pangaran kan regular po nindong nagiging tagapagbareta, News Manager Mar de la Cruz. Ako po muna sa indong tagapaghatod Bareta, ako po si Angel Mustaza. Sa pamayo kan mga darakulang Bareta sa lado lokal, Aleco General Membership Assembly kigibun sa Setyembre 3, 2022 sigun kay Gobernador Noel Rosal. COVID-19 healthcare utilization rate sa Bicol mantinidong nasa low risk sigun sa DOH. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos ipinag-orden ang pagpapaluwas ng 30 milyones na physical cards as in 20 milyones na digital ID kan PhilSys. Miyembros kan Kamara de Representantes nagpahayag nin kahandaan sa pagtabang kay Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pagbusol kan priority measures kaini. Sa ibang nasyon, New York Police pigahanap ang naghabas na naglaog sa Brooklyn Church na naghabas man kan alahas kan obispo. Sa lado nin Karawato Sports, The Flash Bal David mabuelta na sa University of Santo Tomas. Sa detalyes kan mga Bareta sa lado lokal, ang baretang ini hatod sa Indukan, Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. dahilan sa pagburutuaan kan mga reklamo sa supply nin kuryente as in sa serbisyo kan Albay Power and Energy Corporation, nagdesisyon si Albay Governor Noel Rosal nagibuhon sa Setyembre 3, 2022 ang General Membership Assembly. Sinabi ni Rosal na matapos ang konsultasyon sa Board of Directors kan Albay Electric Cooperative, gigibuho na sa nasabing petsa ang konsultasyon kaini asin paghururunan ang presenteng problema asin posibleng solusyon digdi. Sigun kay Rosal, piglalauman na magiging presente sa Assembly ang mga personay sali sa National Electrification Administration mientras nahahagadon man kan gobernador ang presensya asin suporta kan mga alkalde kan 15 banwaan ang baretang ini asin tulong sa syudad sa probinsya. Ang nasabing pagtiripon gigibuhon tanganing makabilog na nin desisyon asin solusyon sa haloy ng problema kan mga konsumidores kan kuryente sa Albay. ang baretang ini hatod sa Indukan, United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Padagusan paghahanda kan Department of Education Bicol para sa pagbukas kan ereskwelahan sa Agosto para sa school year 2022 to 2023. Patunay kay ni ang ginibong regional training on the trainers para sa 12 division training teams na mangingenot sa implementasyon kan 8-week learning recovery curriculum para sa elementary teachers. Ang aktibidad pinanginotan kan Curriculum and Learning Management Division sa pakikipagtabangan sa ABC Plus, Advancing Basic Education in the Philippines na may kamauotan na maasistiran ang mga maestra sa manilain na estratehiya sa mother tongue, English, Filipino asin mathematics bilang parte kan contextualized curriculum. Sinabi ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad na ang programang ini makakatabang para sa mga maestra na makakuha anin hararong na kaaraman sa 8-week learning recovery curriculum bilang parte kan learning recovery plan kan DepEd Bicol. ang baretang ini hatod sa Indukan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang.
Mantinidong nasa low risk ang COVID-19 healthcare utilization rate sa Bicol Region. Iniya nakapalaman sa ipinalawas na healthcare utilization update kan Department of Health Bicol kung saan nasa 827 kama ang naialokara sa mga pasyenteng tinamaan kan helang, 62 digdian na gamit o kapareho nin 7%. Nasa 4% man ang nagamit na kama sa incentive o intensive care unit na nasa tulong pasyente ang nasa severe and critical admission. Sa kabilugan, ang rehiyon nakapagrehistro ni 59,990 o 924 na tinamaan in helang, 56,598 digdian naka-recover, 2,617 ang nagadan, asin na 709 ang aktibong kaso. Sa ngunya, nangapunan ang ahensya sa Bicolano asin sa publiko na magsunod sa public health standard asin magpabakuna na kontra sa nakakagadan na helang. Madudugangan na naman ang mga miyembros kan sangguniang panglalawigan kan Albay. Ini matapos na formal nang magsumpa sa iyang pwesto bilang pamayo kan Philippine Councilors League Albay Chapter si Kagawad Juan Miguel Salceda kan Pulangi kasunod kan ginibong PCL election kasuhapon. Siya pinasumpa ni Gobernador Noel Rosal kan Albay kay iba pang ilihidong opisyales kan PCL. Si Salceda matukaw sa Junta Provincial bilang ex-officio member asin minarepresentar sa PCL. Matapos na nagkapirang bulan kan rehabilitasyon, nakatalaan na gibuhon alas 6 ngunya na pagkahapon ang inaugurasyon kan Kalayaan Park sa barangay Gugon, Legazpi City. Iningunyan ang pinag-anunsyo ni Alcalde Geraldine G. Rosal kung saan kasabay kang inaugurasyon magkakaigwaman nin blessing sa mga dugang na fasilidad kaibahan ang children's playground, elderly fitness court, pump track asin fountain. Sinabi ni Rosal na bagong pasyaran makakatabang sa pag-atrakar nin mas dakol na turista asin makakapagtaonin kaugmahan sa mga mapasyara. Ang nasabing rehabilitasyon nakakuha naalokaran nin 15 milyones pesos na fundo na may kamauota na mapakarahay ang pasyaran para sa mga Legaspeños asin sa publiko. Yan ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin iba pa, makalihis sa nagkapirang pagirumdom. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Cataract na solusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Ito pong eye solution, ipinapatak ko po sa mata ko, bali 3 times a day po. Tapos, after 1 week, naramdaman ko na malinaw na po yung mata ko. Tapos po, tinuloy-tuloy ko hanggang sa hindi na nga po ako nagsalamin kasi dati nagsasalamin. Yung pong katarata ko nawala dahil dito. Betty Pardinho po ng Southville, 63 na po. Pruweba sa kaibigtibo ng Eye Solution ng Doc Alternativo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the 2nd floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Be a part of Forbes Academy. Together, let us build the future with strong foundation in basic education from preschool to senior high school. Forbes Academy adopts the University of the Philippines learning system for preschool. It follows an enriched curriculum in English, science, and mathematics from elementary to junior high school. Forbes Academy Senior High School offers the following strands: GAS, ABM, and STEM. Visit us at Lacandula Drive, Legazpi City, or contact 0916-302-4475 and 742-1807. Forbes Academy, your partner in lifelong learning. Enroll now at Forbes Academy. Your future, our concern. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdom kan DOH Bicol. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pagpapadagos kan mga bareta ngunya na pagkauto, detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ipinag-orden ni Presidente Bongbong Marcos ang pagpapaluwas ni 30 milyones na physical cards as in 20 milyones na digital IDs kan Philippine Identification System o PhilSys. Sa iyang sinabi na ang target iyon makumpleto ang pagpapaluwas ni nasa 92 milyones na ID sa tahaw kan 2023. Idinagdag pa man niya na ibubusol man ang digitalization sa gabos ng mga government records. Sinabi ni Marcos na kadakol ng mga records sa mga bodega kan gobyerno as in archives na kinakaipuhan ng ma-digitalize. Sa iyang tinawanin doon, ang national ID importante din marhay sa digital transformation. Nagpahayag din kahandaan ang mga miyembros kan Kamara de Representantes na tabangan si Presidente Bongbong Marcos na maibusol ang pagpasar sa mga priority measures kaini. Sinabi ni bagong House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ang Kamara makusog na minasuporta sa interong legislative agenda mantang nangako siya na aktwaran sa tamang panahon ang siring na mga lakdang. Sa iyang sinabi na kaipuhan nindang gibuhon ini tanga ni magkaigwanin katotohanan ang pangaturugan ni Marcos na magkaigwanin marhay na buhay ang mga namamanuaan.
Sobra sa 2.8 milyones na mga estudyantes hali sa man iba-ibang parte ka nasyon ang nakarehistro na durante sa primerong aldaw kan enrollment para sa masunod na school year. Sinabi kan Department of Education ang total tally nasa 2,808,779 hali sa 1,443,666 na turnout na nakarehistro ninda. Sa indang sinabi ni Daima ni na mayor na issues o maraot na nangyaring insidente durante ka nationwide enrollment process, mantang pinasalamatan nindaan sa indang mga personahes, volunteers as in stakeholders para sa aregladong proseso nin enrollment. Ipinalawas kan COMELEC ang final o pinala na bilang kan minatapos pa sa ng voter registration. Sinabi ni COMELEC acting spokesman, abogado John Rex Laudianco na sinda nakapagrehistro o sinda nakarehistro ni 2,936,979 na mga butantes sa ginibong rehistrasyon poon kan Hulyo 4 hasta 23. Ang kadaklan sa mga nagparehistro iyo ang may edad 15 hasta 17 anyos na minaabot nin 1,814,907 mantang nasa 963,418 man ang may edad 18 hasta 30 anyos siring man, 158,654 ang may edad 31 anyos pa itaas. Bareta sa ibang nasyon. Sa duman kita sa New York, pigahanap na ka New York Police ang mga mahabas na naglaog sa Brooklyn Church asin hinabasanin mga alahas ang sarong obispo na gamit kaini mantang nagkakaigwani na sermon sa misa. Si Obispo Lamor Whitehead kan Leaders of Tomorrow International Ministries nasa pulpito kan anduang lalaki na parehong nakasulog na ito nagubing asin natakluban ang sa indang pandok naglaog sa sanctuaryo asin hinabunan an obispo siringman kinuha kaini an alahas na nagsulog o nakakasulog kaini sa lawas siringman tulo sa man nagdurulag matapos mangyari an insidente. Bareta sa lado nin Karawat, ana pigbabansagan na The Flash piglalauman na mabuelta sa University of Santo Tomas. Si Val David na naging parte kan USC Growling Tigers sa champion team kan 1993 asin 1994 iyon magiging masunod na head coach kan team. Si David marurumduman sa iyang title winning free throw kontra sa De La Salle University kan 1994 UAAP Finals. Siya nagkawat man sa Philippine Basketball Association kung saan nagkaigwa siya nin duwang titulo sa lindong kan Barangay Ginebra, Gin Kings. Breakthrough! Octopus gloves ang napud kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa sarong gloves na kayang dumukot sa mga bagay na mamara asin dumuga. Ang octopus gloves sarong imbensyon ni Michael Bartlett, sarong mechanical engineer sa Virginia Tech sa Balzbach na makakatabang sa mga personang nagsasakat sa haralangkaw na building, tanganing malinig ang mga salming asin naglalangoy sa ilarom kan tubig tanganing irahayon man ang mga makina kan mga sakayang pandagat asin iba pa. Sigun kay Bartlett, ang guantes na ini madaling isulog, igwanin sa raday na particles na argon raspberry na may kakayahan na dumukot sa anuman na bagay na kaputan kan personang nakasulog kaini. Ang kadaguramoy, igwanin pigaapod na tic-tac sensor na kayang makadetect na pinakaharaning surface para madukutan. Sa ngunya, nagpapadago si Bartlett sa innovation sa nasabing imbensyon asin balak ng bugtakan ininin chemical sensor para mas maging epektibo. Istorya na iiba. Dahil sa grabing heat wave o init sa Spain na nag-aabot sa 45 degrees Celsius ang temperature, nahadit ang mga zookeepers sa Madrid Zoo para sa kaligtasan kan sa indang mga atama na hayop, lalo na ang mga species na daisanay sa mainit na temperatura arog kan panda. Kung kaya naisipan kan manihamiento kan zoo na dagdaganin ice drop, ang diet kan sa indang celebrity animal na si Bing Xing the giant panda. O para sa oral daw na pagpapakaon kay Bing Xing nin 50 kilos na fresh bamboo
pigpapakaon man in ice drop, nagibos sa pakwan. Ay pera kay Bingxing ang mga leon sa Madrid Zoo, pigpapakaon naman in frozen meat, asin ang mga seal, nagakaon naman in frozen fish. Sigun sa tagapagtaram kan Madrid Zoo na nahadid sinda dahil sa sobra na sa 500 katao ang nagadan dahil sa sobrang init sa bilog na Espanya. Ang mga panda hali pa sa China, asin bako inisanay sa mainit na klima kung kaya naisipan nindang pakaunon nin ice drop. Sa ngunyan, ang mga hayop sa Madrid Zoo ang salbado man. Flashback. Hulyo 26 kan 1844 kan ansarong propagandista asin primerong presidente kan Katipunan na si Judato Arellano ang ipinangaki sa Bulacan. Si Arellano graduado nin bookkeeping sa Ateneo Municipal na nagtrabaho bilang assistant clerk sa Military Artillery Corps. Si Arellano nag-entra sa La Propaganda sa Ronquilusan da binilog ninda Marcelo H. Del Pilar asin Mariano Ponce na may kamauotan na makakuha ni na reforma sa paggobyerno sa nasyon. Si Del Pilar nakatoka sa pagdistribuyir nin mga armas asin pagkolekta nin fundo sa mga miyembro hali sa Espanya. Ang La Propaganda tulos man na nabuwag dahilan tanganing mabilog ang La Liga Filipina na pinanginota ni Dr. Jose Rizal. Alagad, kinaagahan dinakop si Rizal dahilan tanganing mailihir si Arellano bilang primerong presidente kan Katipunan. Oktubre 10 kan 1896 kan dakopon kan mga Espanyol si Arellano, pinag-tortured tanganing itugaan informasyon kan grupo sa gud na magadan. Yan po mga tugang ang kabilugan kan mga bareta ngunya na pagkauto. Hulyo 26, 2022. Sa pangaran po kan nasa kuyang nakaibahan, ang naging tagapagsurat kan mga bareta, News Manager Mar de la Cruz and si News Director Edwin Peralta. Nakaibanan ko po sa Lado Teknikal, Kuya Bunjing Tanay. Sa IT niyo ang po dyan si Dexter Baloso, asin si Thresha Mariletana. Sa pangaran po kang regular po nindong nagiging tagapagbareta, News Manager Mar de la Cruz. Ako po si Angel Mustaza, maray na pagkauto. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Robust